Vanemvaht varustusülem katab oma puudujääke sellega, et vangidele määratud normi lihast varastas. Iga päev solotnikute kaupa vähem väljandes, et liha kahaneda soolates. Kaks korda nädalas tuuakse värsket liha ja selle aja sees jõuab ta kahaneda. Ja kahanegu miljon korda. Pole meie asi. Pole ette nähtud, et meie seda kahanemist katame oma nii kui nii häbemata väikesest normist.